oras ma di hamusuli akadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan pala roha marhite channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorakso tatangihon sian hata nitu hatta na sinaing si pagusor-kusoro ni Rotabi parjulu mahita martangiang. Las rohanami ali di bata amanami alatong do diuti hongo nami di pasar ho kami musia le Tuhan marhite-hite YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Sigol rohanami le Tuhan manangiyok katami alani urasi mahami parsahalai kami asa marhite le Tuhan tamahami dia dopamu jala hatam na hubigi kami piale Tuhan siala to dim to di porbadia lay margugu kami laho mangula konsa asima roham di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan na amin. Di hamuna aliak kadongan na hinakolongan di bagasan guar itu hata Yesus Kristus ia si pahusor-husoron ni rohatta na dibuat siap buku wasya kekal na marodolan tahi nadinggan na di enek sian buku ulau ni apostel bidu ayat 10 saat roh di 20 siang jala nagabi ujahan ni si pahusor-husorota ima sian ayat 25 nama do na dikirim rohana do atuan ni akadongan nama nanaing patupaon ni debata haluaon dinasida marhite siap tanganna abe dang diakto nasida di biakon si anima panci meam-meamna di lantai pasonggok duibana ala suara ni piring nama putar di daru hatok duibana lahu mernida nama sapi dekuli tapi sian naso sanga jodo natoras na guru natopek mangalok padais tu piring los deru putar hatok do si ani makalaputi laos mamutihi akka tapor-tapor ni piring katsai merhite tanganna sadiri manigor muruk natoras na guru ala biar inata sotung magugang tangan ni guru na tapi mana masa tumatangis do si ani ala dihilala dang dijakon inomnai tahina nadinggani tapi siap urjuni kohana do katok do dihaul inong na si ani di bagasa kalabuhon jala patorakod dinggad do tahina alay dang denggap papahenna na mamutuhi katsay dak sitong songoni ninna pamaknay tu si ani busisaw do si Musa marnida bangsona na diperhatuban bangso Mesir bisa datiki di daibana ma dua halak bangso Israel berbedai diuji si Musa manolay nasida alay ditulak na duweido sahalak siya nasida manaringoti nahyado si Musa membunuh sahalak Mesir hati-hai memang dibunuh si Musa halak Mesiri laho mangudihon halak Mesir do alay memakai dalam masukan kaya mebir masih Musa siala ditaringoti halak Israel di nama saya siala 50 ma ibana tu Midian alay dada macadi di si barita ni si Musa ay di judi batahadi bana Musa manugunug ibana gabi partu gini halak Israel muaing di urupi Jehovah do si Musa mangulahon tahina nadingga tubang sona marhiti dalam nasitong ra tahita nadinggan hiadu ditulak halak na asing acik do pakilala siala ni jalaboy do mga bati roha naing mangulahon nadingga Musa alay pay majolo beta boha dada tahina dinggani na ditulak alay rumang ni papahena taydo na kurang pas unang manigor sumuruk mangulakon na dinggan
Pangidu mahadisu siat debata. Asa ditugu-tugu kita lako mengurupi dongan marhite dalam nadenggan. Songoni majolo akadonga pertanyaan ta ibagasa tikion. Lai unang lupa hamu akadongan like, subscribe, jala sudi mahita masagi homuse tu akadongan natatadda akadongan na asing. Marhite inu nga parsidohot kita patrol hasud barita nauli rap dohot yika di tuliat portibion sai di pasu-pasu tuhat taima kita.